Nuummi ilinnialerusukkaluarlutik kollegiassaqanngitsut pillugit ilinniartitaanermut naalakkersuisup arlaatigut iliuuseqarfigisinnaanerlugit misissuiniarluni oqaatigaa. Tusaalluarpakka, paasilluarpakka, ammanerukku arlaatigut aamma ikiorsinnaajumaarlugit. Qulequtarisarput aallakaatitsinitta naalernerani takusaqarfigissallutigu. Allanik aamma nutaarsiassaateqarluta marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nunatta Avannaaniit nutaarsiassaq aallarniutigissavarput. Nappaammi aappakaat kuppiat nunatsinnut annguppoq. Pituffimmi sulisut sakkutuujunngitsut marluk aappakaat kuppiannik tunillatsissimasut nunatsinni nakorsaaneqarfimmiit paasissutissiipput. Aappakaat kuppiannik kuppertut tunillaassinnaajunnaarnissaasa tungaanut mattusimatinneqassapput. Paasissutissallu maannamut pigineqartut tunngavigalugit taakku tunillassimasinnaasaminnit qanigisaqanngillat. Tunillatsissimasoq nunatsinnut tikeqqammertoq tikinnermini ersiuteqarsimanngilaq. Nappaat ersiuteqaleraangat aatsaat tuniluutilertartoq nunatsinni nakorsaaneqarfimmiit erseqqissaatigineqarpoq. Nappaat nalinginnaasumik sapaatit akunneri marluk sisamallu akornanni namminerisaminik qaangiuttarpoq. Danskit peqqissutsimut ministeriat Magnus Heunicke nunatsinnut ullumi tikippoq. Peqqissutsimut ministerip nunatsinni arnat niviarsiaqqallu naartunaveersaammik spiralilertissimanerat pillugu peqqissutsimut naalakkersuisoq Mimi Karlsen ataatsimeeqatigissavaa. Suliap aallartisalernera meeraalluni spiralilertissimasup Ingi Thomassenip tusarluarpaa neriuuteqarfigalugulu. Niviarsiaqqat arnallu amerlasuut akuersiteqqaarnagit naartunaveersaammik ima ittumik spiralilersinneqarnikuunerat politikkikkut ukkatarineqalernera. Tusarakku isumalluaallappunga imaat tassami pingaaruteqarpoq tamatsinnut taamatut atugaqarnikuusunut. Ingi Thomassenilu kissaateqarpoq. Utoqqatserfigineqarnissarput taavalu taarsiiffigitinneqarnissarput. Taanna eqqarsaatigaara isumaqassaqaaq. Qamuuna tassami tamatta arnarpassuusugut qamuuna naalliuuteqaqaagut. Imaaliallaannaq qaangerneqarsinnaammat. Peqqissutsimut naalakkersuisup Mimi Karlsenip danskit peqqissutsimut ministeriat Magnus Heunickep aqagu pingasunngornermi ataatsimeeqatigissavaa. Eqqartugassallu annertusut Mimi Karlsen nassuiaavoq. Ukua arnat spiralilersorsimasut taakkua qanoq qulaajarneqarnissaa aammalu Inatsisartut kissaatigisaatut attuumassuteqanngitsumik misissorneqarnissaa, taassuma suliarinissaa pilersaarusiortussaavarput aammalu taanna paaseqatigiinnermi aallaaveqartumik suliassaammat. Taamaammat taakkua assigiinngitsut suliarinissaannut tassa pisariaqarpoq, taamatut naapinnissarput. Ingi Thomassenip utoqqatserfigineqarnissamik taarsiiffigineqarnissamillu neriuutaa Mimi Karlsenip danskit peqqissutsimut naalakkersuisuanut piumasariniarneraa apeqqutigaarput. Suliarli aatsaat aallartisarmat suli tassunga killittoqanngitsoq Mimi Karlsen nassuiaavoq. Tassa massakkut aatsaat misissorneqarnissaa aallartipparput. Taamaammallu taanna suliassaq pingaarnerpaatut inissinniartigu suliaq naammasseriarpat aammalu qanoq oqariartuuteqartoqariarpat taava tikikkumaarpugut taassuma kingorna susoqarumaarnersoq. Aamma piuminarnerussaaq taamatut pigutta. Peqqissutsimut ministeri Magnus Heunicke Napasumut Atammimmut Maniitsumullu sisamanngorpat angalassaaq arfininngorpallu tungaanut nunatsinniissalluni. Takornariartaassuarmut uunga Ocean Atlanticimut ilaallutik nunatsinnut aggustip septembarillu qaammataani takornariartussaagaluit tuusintit missaanniittut pakatserrapput. Ilaaffissaraluammi takornariartaassuaq ulorianartutut norskit imarsiornermut inngikitsulimmi Svalbardimi oqartussaasuanit nalilerneqarami angallasseqqusaajunnaarallartinneqarpoq. Danskit angalatitsiviata Albatrosip aaqqissuussaanik aasaq manna nunatsinnukaassinissaaralui tamarmik taamaatinneqartut angalatitsivimmik Albatrosimik piginnittup pilersitsisullu Søren Rasmussenip KNR-imut uppernarsarpaa. Nuna tamakkerlugu innuttaasut suliffissarsiortut juulip qaammataani nalunaarsukkat 1143-nik amerlassuseqarput. Ukiup siulianut, tassa 2021-mut sanilliullugu suliffissarsiorlutik nalunaarsimasut 156-inik ikinnerupput. Naatsorsueqqissaartarfiup nittartagaani takusinnaasatsitut illoqarfinni nunaqarfinnilu innuttaasut katillugit 2021-mi 1299-iummata. Ukioq manna siornalu suliffissarsiorlutik nalunaartut Nuummi amerlanerpaapput, Tasiilami amerlanerpaat tulliullutik, Sisimiunilu suliffissarsiorlutik nalunaarsimasut amerlanerpaat pingajuattut inissisimallutik. Tusaalluarpakka, paasilluarpakka, aamma neriuppunga arlaatigut ikiorsinnaajumaarlugit. Taama ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Peter P. Olsen KNR-imut oqarpoq. Tassami Nuummi ilinnialerusukkaluarlutik kollegiassaqanngitsut 37 KNR-ip nutaarsiassaqartitsiviani sapaatit akunnerini kingullerni oqaluttuaraagut. Ilinniartitaanermut naalakkersuisup arlaatigut iliuuseqarfigisinnaanerlugit misissuiniarluni oqaatigaa. Kisiannili neriorsuisinnaannginnerarpoq. Allatut ajornaqaaq taamatut kollegiassaqanngikkuit billetsimik bestilliissussinnaanngilatsigit. Kollegiassaaleqisoqartoqarneralu. Ajoraluartumik nutaarsiassaanngilaq. Tassa aatsaat ukioq manna taamatut pisoqalinnginnami. Taamaattoqartuaannarpoq qangali qangarsuarli. Ukiumut katillugu 80, 90 missaat nuna tamakkerlugu kollegiassaaleqinertik pillugu aallartinngitsoortoqartarpoq. Taamaattumik Nuummiinnaanngilaq. Nuummi ilinnialerniarlutik kollegiassaaruttut 37 kollegiassaqartinneqartariaqartut SIK-p inuusuttaasa sakkortuumik piumasaraat. Kalaallit Nunatsinni ilinniarniartut ilinngartittaaginnarsinnaanngilagut oqarfik kollegiassaqartinngilatsigit. Tamakkulu pissutsit ilinniartitaanermut naalakkersuisup uggoralugillu ajuusaarnartuusut oqaatigaa. Soorunami tamanna kialuunniit aamma naalakkersuinikkut suliaqartup aamma naammaginngilaa aamma akuersaarsinnaanngilaa. Taamaattumik uggornarpoq ajuusaarnarporlu. Siumumiillu ajornartorsiut aaqqiiviginiarlugu siunnersuuteqarput. Tassa ilinniarniarlutik qinnuteqarsimasut inissaqarnissaat qulakkeerniarlugu tassunga tunngatillugu attartorneq aqqutissaasutut Siumuminngaanniit isumaqarfigivarput. Kollegiassaaleqinerli soorlu Nuummi imaaliallaannaq aaqqiivigineqarsinnaanngitsoq ilinniartitaanermut naalakkersuisoq oqarpoq. Massakkut taanna ajornartorsiut imaaliallaannaq ajoraluartumik aaqqissinnaanngilarput, kisianni siunissami taanna aaqqiiviginiarlugu massakkut tassa kollegialiortitsinerit tassa qanoq amerlasilleruttorpagut. Ukulu Nuummi kollegiassatut sanaartorneqartut aappaagu 2023 naajartornerani naammassineqarpata Nuummi ilinnialerusullutik kollegiassaaruttartunut aaqqiissutaasinnaassasut ilinniartitaanermut naalakkersuisup neriuutigaa. Tassa Nuummi aappaagu soorlu oqarnittut 2023-mi qanoruna siniffiit ikinnerpaamik 219 missaanni tassa taakkua piareertussaavugut, taamaattumik neriuutigisupilorujussuuara aappaagu tamakku tamarmik ajornartorsiutit tamarmik qaangereerneqarsimanissaat. KNR-ip nutaarsiassaqartitsiviani sapaatip akunnerini kingullerni oqaluttuaraagut Nuummi ilinnialerniaraluarlutik kollegiassarsisinnaanngitsut 37 ilinniartitaanermullu naalakkersuisup arlaatigut iliuuseqarfigisinnaanerlugit misissuiniarpoq. Kisianni neriorsuerusunngilaq. Taava oqaloqateqassaanga, neriorsuinngilanga, aamma neriorsuissanngilanga, aamma neriorsuinerloqinagama, kisianni aap pingaartutut pisariaqartutullu aamma tiguara isigivara, neriuppungalu arlaatigut aamma iliuuseqarfigisinnaajumaarlugit, taamaattumik tusaalluarpakka, paasilluarpakka, aamma neriuppunga arlaatigut aamma ikiorsinnaajumaarlugit. Nunanit allanit nutaarsiassaq USA-mi præsidentiusimasup Donald Trumpip angerlarsimaffiata FBI-mit misissuiffigineqarnera maanna sammissavarput. USA-mi 2017-imiit 2021-mut præsidentiusimasup Donald Trumpip Floridami angerlarsimaffia Mar-a-Lago FBI-miit uppernarsaatissaanik unnuaq ujaasiffigineqarpoq. Amerikami nutaarsiassaqartitsivit arlallit naapertorlugit naak Trumpip præsidentip illorsuaq qimareeraluarlugu angerlarsimaffimmini naalagaaffiup allagaataanik isertortunik suli peqarnersoq paasiniarlugu ujaasisoqarpoq. Aningaasaassivik angerlarsimaffimminiittoq ilanngullugu ammarneqarsimasoq Donald Trump nittartakkatigut allappoq. Pisorlu Watergatemi mamianartuliamut assersuullugu. Trumpip angerlarsimaffiani FBI-miit ujaasisoqarnera republikanerit siuttuisa aamma aalassaatigaat politikkikkullu malersuinertut nalilerlugu. Tamakkuupput TV-kkut ullumi marlunngornermi nutaarsiassiissutigerusutagut. Nutaarsiassaatigulli allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarneqarsinnaapput, imaluunniit raatiukkut tusarnaarneqarsinnaallutik. Unnuk atorluarisiuk.